Qırımtatarlar içün balanıñ tasili ve talim-terbiye protsessi ayrı müim yerni almaqta. Halqımız Vatanğa qaytqan soñ, büyük ğayret ile qırımtatar tilinde tasil sistemasını tiklemek yañı milliy bala bağça ve mekteplerni açmağa başladı. Fidançıq klubu devlet tarafından açılmağan qırımtatar tilinde mektepkece talim-terbiye bergen ilk oqutuv merkezlerinden biri oldı. Onıñ tarihı on yıl evelsi Aqmescitte Enise Abibulayeva ve Leylâ Belâlovadan başlandı. Tahminen on-on bir yıl evelsi, büyük oğlum dört-beş yaşında olğanda, onı bir merkezge ya da inkişaf merkezine, klubına bermege istegen edim. Amma araştırıp baqtım ve öyle bir kelişken inkişaf merkezini men tapamadım. Biz evde qırımtatar tilinde laf etken içün balamnı 100% ana tili müitinde östürmek ve yaratmaq istedim. Esas ğaye o vaqıt aqılıma keldi, çünki Fidançıq kibi merkezler, inkişaf klublar iç de yoq edi. Bu ğayenen men Enise ocağa keldim. Qırımtatar tilinde mektepkece tasilni inkişaf etmek maqsadını qoydıq. Biz olğan tecribemizni birleştirip, bu işni ömürge keçirmege başladıq. Menim içün pek ağır bir iş edi, amma milletimizge kerekli bir iş olğanını añlap, bu yolğa çıqtıq. Balalarğa ana tilimizge, urf-adetlerimiz, tarih ve medeniyetke sevgi aşlamaq bu Fidançıq klubınıñ esas maqsadı oldı. Qısqa zaman içinde merkezge 30 bala yazıldı. Klubğa qoşulğan ana-babalar büyük meraq ve istek ile balalarnı derslerge ketirdi. Qırımtatar tilinde balalar içün dersler keçirilecek merkez açılacağı aqqında haber çıqtı. Ense oca telefon açıp, bizge Suriye ocanen teklif etti, İsteseñiz, meraqlansañız, balaçıqlarıñıznı böyle derslerge ketiriñiz, açılamız. İstemek, meraqlanmaq ne demek? Çapa-çapa kettik, balalarımıznı emin elge teslim etecek kibi. Ayrette qala edik, ne qadar meraqlı vazifeler, ne qadar kölemli, teren mevzular ve er şey qırımtatarca ve er şey balaçıqlarğa yöneli şekilde berile. Dersler başlanğan soñ, klubnıñ vazifeleri keñleşti. Fidançıq ana tilimizni tek balalarğa degil de, ana-babalarğa da ögretti. Birinci yılları ana-babalar da derslerde otura ediler ve böyleliknen olar evge kelip balalarnen tırışa ediler, vazifelerni yapmağa, meşğuliyetlerni yapmağa, bütün berilgen malümatnı tekrarlap, pekitip, olarnen laf etmege. Bizim qorantamız içün Fidançıq bu bir nur kibi. Biz özümiz pek yengil başladıq laf etmeye. Bizim qorantamız, biz evde qaytqan soñ, başladıq tek ana tilimizde laf etmeye. Sürgünlik yerlerinde doğıp, böyle bir mektepler körmegen, ana tili müitini körmegen insanlarnı men şimdi kördim. Olar aman-aman mankurt derecesine keldiler. Olarda menlik yoq, qırımtatar menligi yoq. Amma Fidançıqta bu şeyiñ temeli qoyuldı. On yıl evel ve on yıldan berli bu temel ep qaviyleşe, ep pekine. Az vaqıt içinde talebelerniñ sayısı yüzni keçti. Bizim qızımız Fidançıq merkezine qatnamağa başlağanda, o yerleşe edi bir odada. Amma esası bar edi, lâyıq tasil, zenaat ve sevgen balalarnı ocalar. O arada biz añladıq ki, arzı Fidançıq ile çoqqa. Fidançıqqa balalarnı ketirgen analar arasında universitet ocaları da bar edi. Olar kiçkenelerniñ merağını körip, bu işnen yürekten yandılar. Kerçekten aytsam, qorqqan edik. Bizim böyle tecribemiz yoq edi, biz universitette çalışa edik büyüklernen. Yardım etkenleri içün qorqu silindi ve biz tolusınen bu alemge daldıq. Ayrı bir teessuratlar, çünki balalarnen çalışmağa kerçekten büyük bir bahtır. Olarnıñ öskenlerini körmek, olarnıñ bilgileriniñ artmasınıñ şaatı olmaq, Olarnı bir şeyge ögretip de neticeni körmek o qadar büyük quvanç bizge bağışlay edi. Dostlar, muabbet yaşıñız, hava-davalar yapmañız, qaviy dostluq arttırıñız, bahşışnı qabul etiñiz, çoq seneler epiñizge. Buyurıñız, Haytarma! Fidançıq, bu tek balalarğa tasil ve terbiye bergen merkez degil. Bu onlarca kitaplar, iş defterleri ve metodik qullanmalar, ocalar içün seminarlar. Belli derecede biz Sultaniye Qarahadınıñ işini devam etemiz. Fidançıqta tek dersler bermeymiz de, qırımtatar tilinde balalarğa kerekli olğan kitaplar, derslikler neşir etemiz. Beraber seminarlarğa, kurslarğa qoşulğan edik ve bayağı malümat toplanğan edi, çünki bütün malümatlarnı özümiz yapa edik, azırlay edik beraber. Ve bu malümatlar neticesini bir iş defteri şekiline çıqarmağa ocalar böyle bir neticege kelgen ediler, böyle bir fikirge. Ve biz beraber bütün Suriye ocanen, Emnise ocanen, Leylâ ocanen beraber planımızğa köre bütün malümatlarnı ayrı defterlerge köre bölip çıqarğan edik. Qırımtatar ve türk tilşınaslığı kafedrası yıllar devamında Fidançıqnen çalışıp kelmektedir. Bu oquv qullanmalar, bu oquv, yani metodik tevsiyeler özü başına azırlanmay ediler. Bu Fidançıqta keçken derslerniñ neticesinde qurulğan metodik tevsiyeler kafedrada bir sıra muzakerelerden keçirilip, soñra, yani kitap şekilinde bastırıldılar. Fidançıq ve kafedramıznıñ arasında bir köpür qurulğan. Cesür balıq Yüz-Yüz, Beşikten vunderkind, Noman Çelebicihan balalarğa, Memo Qırım ve diger leyhalar balalar tarafından azırlandı. Bu kitaplarnıñ neşirinde Melâra oca Sattarova, Zarema oca Hayredinova pek çoq yardım ettiler. Fidançıqta ocalar ve talebeler kitaplar neşir eteler. Bizim gruppamıznıñ talebeleri de Beşikten vunderkind kitabını azırladı. Bir yıl devamında derslerde ve evde luğatnen çalıştıq. Kitapnı neşir ettik, dörtünci kitap yarmalığında taqdim ettik. 2021 senesi Fidançıqnıñ tarihında yañı saife açıldı. Balalar merkezi yarım künlük bala bağça seviyesine adım attı. Endiden soñ aftada beş kün qırımtatar tilinde mektepkece tasil bermege cesaret etildi. Yıllar devamında toplanğan tecribe, didaktik material ve qullanmalar bala bağçanıñ negizi oldı. Bir yıldan soñ Fidançıqnıñ daa bir arzusı kerçekleşti, o, öz binasına köçti. Rahmetli babamnı da aytıp keçmek ister edim. Özü oca edi, amma qırımtatar tili ocası degil edi. Ve soñunace, ömüriñ soñuna qadar qırımtatar tilinde bağça açılğanını pek istey edi. Ve babamnıñ bu vasiyetini de ömürge keçirdik. Balaban, dülber ve sıcaq bina, yüzlernen çeşit inkişaf oyunları, bütün künlük balalar qırımtatar bala bağçasına qatnay. Fidançıqnıñ künü lezetli sabalıqtan başlana. Hayırlı sabalar, aşıñız tatlı olsun! Bismillâ dep başlañız. Onıñ kontseptsiyası, ana tilinde mektepkece tasil bermek. Yarım yıl içinde ana tilini bilmegen balalar Fidançıqta laf etmege başlay. Ocamız soradı dersi soñundan, Eñ tatlı şey ne bu dünyadan? Şeker, şokolad, şeftali tatlısı, elva, paqlava, Küzden pişken qaysı? Bu netice artında, elbette, sistemli iş tura. Balalarğa qırımtatar tilinde esap, etraftaki alem, ana tili ve medeniyeti ile bağlı dersler keçirile. Eñ esası, bu usuliyetler qırımtatar tilinde işletile. Baq, bugün biz geometrik predmetlerniñ yañı çeşitlerinen tanışacamız. Azırsıñmı? Bu bir raqamı. Bir raqamı böyle yazıla. Sen de bir raqamnı yazacañmı? E. Fidançıq bala bağçamızda ileri metodikalarımıznı qırımtatar tiline çevirip çalışamız ve, meselâ, Mariya Montessori ve STEM metodikalarını çalışamız. Er kün sabadan üylegece dersler oyun şeklinde qırımtatar tilinde keçirile. Aftada eki kere rus ve ingliz tili, yır dersleri ola. Balalarnen psiholog, logoped çalışa. Yırlar balalarğa qırımtatar tilini ögrenmege pek yardım eteler. Balalar büyük avesnen bu yırlarnı yırlay. Onıñ içün bağçamızda qırımtatar tilinde halq ve zemaneviy yırlarnı ögretemiz. Sar, sar, sar maqaranı, çez, çez, çez maqaranı, Öyle de böyle şap, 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 öyle de böyle şap, şap, şap. Men Fidançıqnıñ şiveminde çoq dostlarım bar. Endi men de seni begenem, Saymağa men ögrenem, saymağa sevem. Fidançıq menim ekinci evim. Mında men çoq faydalı şeylerni ögrenem. Meselâ, ana tilimizdeki seslerni, masallarnı ve ikâyelerni. Ana tilini bilseñ, em de güzel laf etseñ, er kes aytır, maşalla, ne de güzel bu bala. Bugün Fidançıq inkişaf merkezi, bu bala bağça. Bunen beraber merkezde ösmürler içün ana tili klubu çalışa. Babalar çeşit yarış ve festivallerde iştirak ete, bunen beraber film ve bala yayınlarında aktiv qatnaşalar. Asançıq, Asançıq, ne ise köründiñ? Bütün kün qayda yurdiñ? Mennen oynamağa da kelmediñ, men evde oturıp bezdim. Qaradeñiz Production studiyası içün bala proyektleri pek müim. Ve Fidançıq biz içün bu bir hazine. Bu hazineni açqanda, ögümizde ana tilimizni bilgen, ana tilimizde serbest laf etken, urf-adetlerimizni bilgen, açıq, böyle bir güzel balalar tura. Bizim er bir proyektimiz Fidançıqnıñ balalarınen bağlı. Odır-budır, Pempe, Cici, çeşit vesiqalı filmler olsun, Hıdır dede filmi olsun. Fidançıqnıñ ocalarına büyükten-büyük teşekkürler aytmağa isteymiz, çünki olar bu balalarğa öz yüregini bereler. Ocalarnıñ maqsadı, Fidançıqqa qatnağan er bir balanıñ qabiliyetini körmek ve istidatını açmaq. Er bir bala biz içün kiçik yıldızçıqlar. Er biriniñ istidatı bar ve bu istidatnı olarğa yardım etemiz köstermege. Fidançıqnıñ birinci derslerine qatnağan balalar endi dülber ösmürler oldı ve halqıma nasıl yardım eteyim degen sualine cevaplar qıdıra. Men ve qardaşım Elmira Fidançığa üç yaşından qatnayım. Böyle merkezler, Fidançıq kibi, bizim ana tilimizni, medeniyetimizni ve halq olaraq saqlamağa yardım eteler. Fidançıqqa on yıl devamında qatnayım. Bu yıllar içinde biz meraqlı dersler, leyhalar keçirdik. Eñ esası, ana tilimizni saqlap qalmaq ve Vetanımızda yaşap, milletimizge yardım etmek kerekmiz. 150 bala Fidançıqnıñ mezunı oldı. Bu büyük ve semereli iş artında pek çoq oca, ana tilimizniñ cankuyerleri, cemaat erbapları, iş adamları ve ana-babalar tura. Bizim eñ büyük arqamız bu bizim ana-babalarımız. Ana-babalar olmasa edi, bizim ğayemiz ömürge keçmez edi. Biz Fidançıqqa başladıq qatnamağa tek balalar pek ufaq olğanda. Enise oca balalarnı, bilesiz, öyle meraqlı, o birinciden balalarnı tüşünmege ögrene, amma tüşünmege qırımtatar adam kibi ve öz milletine nasıl öskende mümkün yardım etmege, onı adını, qırımtatar adını yüksek derecege yetmek. Bizim qorantamızda Fidançıq eñ esas men Ablâziznen mağa terbiye berdi. Enise oca ve anda çalışqan ocalar bizni ögrettiler nasıl balalarnen qonuşmağa. Çünki anda energetika tarafından, sevgi tarafından, er bir şey yürekten kele. Şimdi endi yıllar keçken soñ añlayım ki, tek biz balalarnı degil, balalar da bizni pek çoq şeyge ögrettiler. Talebelerimizni daa çoq sevmege, talebelerimizge daa çoq qol tutmağa ögrengen edik balalardan. Milliy tasil, ana tilimizni saqlav ve inkişaf etüv yolunda Fidançıqnıñ emiyeti sıñırsız. Fidançıqnen güzel merasimler keçirgen edik, kontsertler. Ve şu yıllar iç unutılmaz, çünki o qadar faydalı, manalı işler yapılğan edi balalarımız içün. Er zaman, er tarafta aytalar, ana tilimizni qorçalamaq kerek, mana bunı yapmaq kerek, bunı etmek kerek. Amma Fidançıq onı yapa edi. Böyle işlerni yapmaq içün fikir kerek, mana kerek, istek kerek, sevgi kerek. Demek, er taraftan alsaq, Şu insanlarda, Enise ocamızda o er şey bar. Birinciden, o milliy işlerni, özüniñ vatanperverligini bek köstergen insan. Ve men onıñ yapqan işlerini bek qıymet kesem. Hem em esasçıları, em ocaları ğaye olaraq tilin vastasınen bizim qırımtatar menligimizni, bizim qırımtatar. Özümizni, özümizni, içimizni bizim balalarımızğa yaşatmaq. Fidançıq mına bu balalarğa, bizim balalarğa, bizim milletimizniñ keleceginiñ temelini qoydı desem, iç te mubalâğa olmaz, böyle qabartma olmaz. Bir şeyge yazıqsınam, Fidançıq bir dane, çoq degil. Fidançıq ep gürlensin, fidançıqnıñ dalları össin, büyük terekke çevirilip, güzel bir bağça olsun. Çoq yıllar devamında hızmet etip, bizim torunlarımızğa da Fidançıqta oqumağa qısmet olsun. Fidançıq bu menim yaşayışım. Fidançıq maña pek çoq şey ögretti, pek çoq şey ögretti. Eñ esası, men Fidançıqta neni ögrendim? Halqnen beraber olmaq kerek. Çünki halqnıñ küçü o qadar büyük ve baqıñız, biz küçük bir odadan başladıq ve nasıl bir işniñ tübünden çıqayatamız. Ögümizde başqa maqsatlar da bar ve biz o maqsatlarnı pek yahşı köremiz. Bizge neler kerek? Bizim milletimizge milliy bağçalar, milliy mektepler, özümiz qurğan bağçalarımız kerek. Men ister edim ki, bizim tecribemiz başqalarğa da örnek olsun. Ve böyle bağçalarnen, böyle milliy mekteplernen biz milletimizni saqlap olurmız. On yıl, bu qısqa bir devir, amma bu yıllar içinde yañı nesil terbiyelene. Qıymetli vaqtımız din, til, medeniyet ve kimligimiz içün elimizden kelgenini yapmaq boynumıznıñ borcudır. Ocalar eminler ki, yañı leyhalar iç kimseni pervasız qaldırmaz. Biz ocañıznı bek sevemiz. Bizge hoş olduñız.